Sobat, ketemu lagi. Berkarya lagi yuk. Menggambar, aku bisa. Sobat, kali ini kita akan menggambar kucing yang sedang tidur pulas sekali. Cantik sekali. Nah, sekarang aku memulainya dengan membuat kepalanya terlebih dahulu. Kita buat lingkaran seperti ini, sobat. Kemudian kita membuat dua mata yang sedang terpejam. Selanjutnya kita buat hidungnya segitiga tetapi agak tumpul ya sobat. Kemudian kita buat mulutnya. Di sebelah kanan dan kiri tentu saja tidak lupa kita membuat telinganya. Oke, kepalanya sudah selesai. Sekarang kita membuat kaki yang sebelah depan. Nah, ini sebagai tumpuan dia tidur sobat, tumpuan kepalanya. Jadi kita buat seperti ini. Kemudian kita buat jari-jarinya, yang satunya juga sama. Kita buat badannya sobat. Kita buat lengkungan seperti ini, agak naik, kemudian turun. Kemudian kita buat ekornya. Nah, ekornya ini agak maju ke depan ya sobat, seperti ini. Kemudian secara tidak langsung kita sudah membuat bentuk badannya. Dan sekarang kita buat kaki yang belakang. Kaki belakang, kemudian jarinya. Dan untuk kaki belakangnya ini yang kelihatan cuma satu ya sobat. Oke, selesai. Jadi ceritanya, si kucing ini dia sedang tidur pulas sekali di atas kursi sofa yang empuk. Nah, kita buat seperti ini sobat, ikuti ya. Kursi sudah terbentuk. Sekarang kita membuat lampu rumahan seperti ini sobat. Kita pakai penggaris ya sobat, agar lebih lurus dan lebih rapi. Samping kursi kita buat tanaman. Nah, tanaman ini aku buat daun-daunnya yang agak panjang dan besar sobat. Langkah selanjutnya kita membuat pembatas antara dinding dengan lantai sobat. Kemudian kita hias kucingnya dan akhirnya jadi deh gambar kita. Nah sobat, untuk mewarnainya aku memakai Paskola. Kalau Paskola ini tidak ada nama-namanya sobat, jadi aku tidak bisa memberikan deskripsi untuk nama-nama warna yang aku pakai di sini. Jadi aku sudah menyediakan yang di samping gambar. Kalau kalian lihat, itu adalah pilihan warna yang akan aku pakai. Kalian bisa mengikutinya kan? Untuk kucingnya, aku memulainya dengan warna yang terang sobat. Kemudian aku tindih dengan warna-warna yang agak gelap. Karena nanti rencananya kita akan menggunakan teknik kerik untuk membuat bulu-bulu dari kucing ini.
Tetapi jangan lupa sobat, kita tetap menggunakan gradasi. Gradasinya ini kita perhitungkan juga gelap terangnya arah dari cahaya yang masuk ke gambar kita ini. Nah, untuk yang bagian cekung kita buat warna yang agak gelap. Nah, kalau sudah seperti ini, kita sudah bisa menggunakan teknik kerik untuk membuat bulu-bulu dari kucing. Di dalam mewarnai, kita juga harus memperhitungkan tekstur dari benda yang kita warnai sobat. Ini aku memberikan contoh dengan warna yang terang untuk kursi ini dengan menggunakan tekstur garis supaya kursi ini kelihatan ada volumenya. Selain itu, kita juga harus memperhatikan gelap terang dari benda yang kita warnai. Kebetulan benda yang kita warnai ini dekat dengan sumber cahaya yaitu lampu. Jadi kita bisa membayangkan cahaya dari lampu itu menyinari kursi dan kucing. Selain arah cahaya, yang menjadi perhitungan juga adalah bentuk dari benda yang kita warnai. Jadi kalau ada yang cekungan-cekungan itu kita buat dengan warna yang gelap. Jikalau kalian mengalami kesulitan untuk menentukan mana yang gelap dan mana yang terang, kalian harus banyak-banyak memperhatikan benda-benda yang ada di sekitar kalian sobat. Dengan banyak berlatih dan banyak memperhatikan, lama-lama insting kalian akan terbentuk sendiri sobat. Bagian kursi yang dekat dengan lampu tidak aku warnai secara penuh sobat, karena ini nanti aku menggunakan warna lain untuk pencahayaan lampu tersebut. Selanjutnya kita buat cahaya yang mengenai kursi ya sobat. Bentuk dari kursi ini aku perjelas lagi dengan menggunakan warna gelap dan kemudian ke warna terang. Untuk sandaran kursinya dan juga pegangan tangan, aku mewarnainya dengan membentuk garis-garis agak lengkung sobat. Lain lagi dengan bagian kursi yang di bawah kucing. Nah, ini aku membuat garis-garis yang agak lurus. Nanti lama-lama akan terbentuk volume dari kursi ini. Untuk lampu juga sama ya sobat, tidak aku warnai secara penuh. Nanti aku berikan warna lain untuk cahaya lampunya. Nah, ini warna yang aku pakai untuk cahaya lampu. Tiang lampu ini aku mulai dengan warna yang agak tua, semakin ke atas semakin muda. Kemudian semakin ke atas lagi itu semakin berkurang pewarnaannya sobat. Karena nanti yang bagian atas didominasi dengan warna yang aku pakai untuk cahaya lampu. Dia warna yang aku pakai untuk cahaya lampunya sobat.
Untuk tanaman ini aku menggunakan banyak warna gelap ya sobat, dan tidak begitu banyak menggunakan warna yang terang karena tanaman ini jauh dari sumber cahaya yaitu lampu. Untuk hiasan temboknya, aku memakai spidol snowman maker yang warna putih ya sobat. Dan garis pada lantainya ini aku menggunakan pensil 8B. Terserah ya sobat mereknya apa. Selain itu pensil 8B ini aku juga gunakan untuk mempertegas dari bentuk gambar kita kali ini. Dan jadi deh gambar kita. Terima kasih ya sobat sudah mengikuti. Sampai ketemu di video selanjutnya. Dadah.